Soifua manuia o le tatou atunuu i lenei foi itula, usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o atamua a le Samoa Entertainment TV i lenei foi itula. O le faapologa o tagata faigaluega faavaitaimi atu i Samoa o lo o galueaiina faatoaga i Ausetalia, e le gata ina molimauina mai e tagata Samoa o lo o nofo mau i Ausetalia, ae o se vaega lava o i latou ua tofo i ai. Ou te fia faia sau mau i galuega faavaitaimi aua o le mea lena na mafua ai ona ou alu i galuega faavaitaimi. Na ou alu i galuega faavaitaimi o lou manao se i ou koko. O le a le mafuaaga ala ona o tagata i galuega faavaitaimi? Te iloa lau mau galuega faavaitaimi e pologa le mea lea e o e fai i o. E sili le nofo i nei atinae nei e alu ai i luma le tatou atunuu ma lelei le tatou tamaoaiga, a lea o tatou pologa i o ae lelei le tamaoaiga i o. Ae aumai na o faasesegi ma nai tālā e ole ia tatou tagata. Na faalua na ou alu i Ausetalia i le fai, ae na o atu le tausaga muamua e amo mea le fai i le taeao tau i le taimi manava la e amo. Ifo ai a o lau finau na alu loa ou fai atu ai laia i ai Tumavaita. E iloa foi lau sa fai. E na matua loa na fai ia matou le isi afa ae amo latou le isi afa. O le tama lea mai Mulifanua ua talitonu i lona pologa na i ai galuega faavaitaimi ma le tupe vave, ae ua vaai ma oo i ai ua o se lu'i tele foi mo lona tagata le nofo ai loa e faaaoga lona malosi e atinae ai lona aiga e pei ona faia i le taimi nei. O le auga o galuega ma polokalame faaauau a le Tiapapata Art Centre, o le faatumauina lea o tu ma aga a lo tatou atunuu e pei ona faalauiloa ai foi le vaiaso lenei e oo atu lava i le masina o Novema. O le vaiaso talu ai na oo atu ai le faalauiloa o fagufagu po o pu saonoa e gaosia mai le fasiofe. O le ofe pe futu le umi o le lapoa e maopo ai le uu, ma pupū pei o le lapopoa o faamau ofutino i le pito i luga e faasolo ai tamatamailima, ae faapipii le pu o le isu i le pu muamua ma feula ai le savili mo se leo fesuisuiai. O le isi oloa a Samoa na faalauiloa ai i Poutasi Falealili i le faaiuga o le vaiaso i le taimi na faalauiloa ai le tāina o paopao po o vaalo e ese mai le pu fagufagu, o le toʻi maa ma mata o toʻi e gaosia mai maa. Peitai, o le faaaliga i Tiapapata o lo o faalauiloa ai ma pa e faaaoga ai i vaafagota po o vaalo. O pa o vaalo e gaosia mai lau tifa e tipi ai le foliga o le tamai'a. Ona fafau lea i ai o le matau ma fai siusiu i fulumoa po o fulu o gogo. E nonoa i le launiu po o le ofealo e toso ma ʻaina e atu pe a oo ina alu aloga atu. O le gaosiga o le afa mai le niu afa, le isi oloa e fai taomaga o pulu niu uumi mai niu faapitoa lava mo le afa uumi fua po o ona pulu. E sasa le pulu ina ua pala ma faalalā mo i aa po o matofi ma vaevae nini'i e fai ai faataa mo le filina o le afa e faaaoga i le fafauina o le vaalo ma fale Samoa. Ma o lo o faalauiloa ai foi ma le tāina o vaalo le isi lena o agaifanua na molimauina i le afioaga o Poutasi i le vaiaso talu ai. Peitai o le siapo ma lona ia foi gaosiga o lo o faatino lava e se vaega o afioaga e ola lelei ai le laau o le u'a e pei o Salailua i Savaii. O le latou lena alagatupe o le gaosi o le siapo e lua a'i se ie Samoa i taimi o faalavelave. E i ai nisi o agaifanua ma oa a Samoa ua tauau ina mou atu e pei o le gaosiga o le vali mai le sua, o le pa'u o le laau o le o'a, o le faiga o le umu lama, o le taoina o fua o le laau o le lama, ona susunu lea e maua ai le lama e tā ai pea. O le toe faaola maiga o nā tu ma aga a Samoa o lo o faatupe e le polokalame a le UNESCO mo polokalame o agaifanua a le Pasefika le upu ma tala Heritage Talanoa Session e faaauau atu nei lava e oo i le masina o Novema i le Tiapapata Art Centre i Vaoala. I nisi o tala mai le Faamasinoga i Mulinuu e pei ona tatou auai atu i ai i le potu o le Faamasinoga Maualuga i luma o le Afioga Justice Clark na toe tolo ai le mataupu a le tasi o alii talavou i le masina fou. Ina ua oo atu faamaumauga i luma o le Faamasino e eseese tala atu i le Ofisa o Leoleo, ese tala na avatu e le Ofisa Nofo Vaavaaia. O taua e le Ofisa Nofo Vaavaaia sa molia atu le atalii i le 2014 i moliaga lava ia ua toe molia atu ai foi. Peitai o le pepa atu a leoleo o taua ai o le faatoa molia lea o le atalii. Ae na fesili le faamasino i le alii lea pe na molia muamua ia ae o le tali a le tama e leai. O moliaga fou lea na avatu ai le alii o le gaoi ma le ulufale faamalosi i le fale i Vailele ma gaoi ai ni meatotino. O le isi gaosiga e aofia ai le ietoga na alu foi toe faafaatau e pei ona faia i le gaoiga o oloa i Vailele a o malaga le ona ia meatotino i fafo. Ua tuu i le Aso Gafua aso 6 o Oketopa le mataupu lea mo le itu a nofo vaavaaia e faamautu atu ai a latou faamaumauga. Tala tuliloa o le Sui Palemia a Samoa le Afioga Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo na ia taitaia le fono a Minisita o le Va i Fafo a Malo o le Taupulega i le fono lea o lo o faia nei i New York i Amelika mo le fono lona 25 a Minisita o le Va i Fafo a Malo o le Taupulega. Ma latou faamautu ai le manaomia ona faamalosi o tapenaga ma le agai i le isi fono o totino o Malo o le Taupulega i le tausaga fou lea e faia i Antigua ma Barbuda. Ma leo tele ai le Failautusi Aoao fou a Malo o le Taupulega Shirley Botchway i laasaga o galuega fai mo le lalolagi o luitau o i ai nei. E toatolu taitai leoleo sinia e aofia ai le Sui Komesina ma Komesina Lagolago e toalua na malaga i Saina i se fono faapitoa, le Fourth Global Public Security Cooperation Forum i Lianyungang i Saina. O le fono lea o lo o auai atu i ai sui mai Matagaluega o Leoleo ma Ofisa a Leoleo mai itu e fia o le lalolagi e faatalanoa auala e siitia ai galuega tau le puipuiga o soligatulafono ma le lagolagoina o galuega atinae i le tamaoaiga o le lalolagi. O usugafono a Samoa o lo o taitai e le Susuga Leiataualesa Samuelu Afamasaga, le Au Salilo Norman Tuafalemeni ma Galumalemana Eneliko Taeu Masipau. O le a siitia ai foi se tulaga o leoleo Samoa i galuega tau i le tausiga o le filemu, ae o le faamalosia o le Tulafono ma le va nonofo ai ma tagata lautele ia avea foi ma ona sao i le puipuiga faava o Malo. E le i talia le loli popo a le faipisinisi mai Mulifanua e le Fale Suaui i Vaitele ananafi i le Aso Lulu 24 o Setema, ma toe foi ai lava le loli i Mulifanua ma le uta tumu a le loli. O le mafuaaga e pei ona faamatala e le faipisinisi Mulifanua sa tau ane ia te ia, e sootaga i le alu o le faipopo lea mai Mulifanua ao mai popo mai vaega o Upolu, e le tatau ona oo i ai lana ao. Talu faapea o le pito lena e ao e le isi faipisinisi ao popo mai Falealili. O le uta popo la lea na toe faafoi a le ao popo Mulifanua, ua faatali ai nei se i toe foi mai le Pule Sili o le Fale Suauu i Vaitele o lo o malaga i fafo, ona iloa ai lea o se tonu. Ae o taua e le ao popo Mulifanua lea, o ia, e ao lava popo i vaiaso uma, e fua foi ana popo mago i aso Lulu uma, pei foi ona i ai le aso Lulu talu ai, na toe foi i le fale, ae sa talia i le Aso Tofi na sosoo ai, ma le tala ane a le pule o le fale suauu i Vaitele ia te ia, o le fuataga mulimuli lava lena mo ia. Peitai, o le Aso Lulu foi ananafi na toe avatu ai le isi ana uta popo e tumu i le fale suauu lava lea i Vaitele, ae le i talia, ona o le folafolaga lea a le Pule Sili, ma toe foi ai ma le uta popo mago lea i Mulifanua. O popolega ma atugaluga o le Susuga a Anevili Taulapapa, o le tele o le atunuu o lo o faamoemoe uma i lana auaunaga, aua o vaiaso uma lava e alu ai le aoina o le popo. O le tali vave lea mo aiga o faamoemoe i le popo, o le cash power, o le fasimoli, ma mea fai a aiga o tupe vave. E le gata o aiga o lo o faamoemoe i popo ma sua lea e faatau ane ia te ia, ae o aiga foi o tagata faigaluega e pei ona pei le popo, sali, ma tao pe faavai foi. O nā foi aiga sa faamoemoe i le tupe vave lea mo pasese o tamaiti aoga ae o oloa manaomia o aso uma. Na taua e Anavili, o lona manaoga ia faamalie le auaunaga e le gata o le atunuu o faatali a latou popo ma sua, aemaise lava o faamoemoega o pasese o tamaiti aoga ma mea fai o aso uma, pei foi o lona aiga. E le i maua se tala mai le alii pule o le fale suauu, peitai, o taua e le isi faipisinisi ao popo mai Falealili, pei na ua o tatou fesiligia. E fai latou fono ma aiaia ai le sone e ao e le tagata ao popo. Ae masalo ua sii e le ao popo mai Mulifanua le tau o le popo, ua afua ai ona ave i ai popo a tagata mai la latou faaitu. Ua molimauina le oo atu i ai o le aoga popo lea, ae tatau ona ao pea le faaitu a le tagata ia pei ona taua e le faipisinisi popo mai Falealili. O ia, e 30 sene o lo o ia totogi i le popo e tasi, faatusa i le ao popo Mulifanua, e 40 sene o lo o faatau ai le popo masua e tasi. Ua poloka ai nei le faatauga o le popo masua a Mulifanua ina ua le taliaina e le fale suauu e faatau i ai le loli tumu o popo mago lea na avatu i ai ananafi. Faafetai le tapuai mai ae o Atamua na lau Samoa Entertainment TV lenei aso faaopoopoga i le taimi lava lenei le aso a taeao.